Oni yang ma bita zira jiglain. Ni kakolo koko sita. Au bismillah. Amanga zirata amba ke tasa konnana. Akera zira mugu de yo. Ou bien zira koloma abega kan. Ame jikala ka no nyagami nyogona. Ka soroka abla miniti duru. Ka anga kefen koto nyenebo. Sita jidunen kadi madoye. Ina fa berebe kadi madoye. Iba laje na sorola chogoya mingadi. Iba ke ka be iyere saguma. Ne jilitri klanja de kendaina. Oye akelama bonyangoi. Nanaye hakelama yanga zira kefendoi. Ani anana. Akera anana yere wulu yibulu. Akera anana boîte de conserve lama de yibulu. Abeka kan. Ambulu faranywanga sisa. Ka do subahana manshin konnana no ye mikiseri. Ugashi. Anga zira nyigine nyuma. Ambi temeta. Ka senzen ofe. Zira senzene nyuma. Ambe nanaye ni anana jita sisa. Kolu fana senzen. Anga fon be senzen na fuganye. Amba amalasa nyana doni. Kasoroka nono ko jatemine. Nebina le concentré sucré de kentala. Abe depan iyere la. Ni min bibulu. Nasro la nono muguri bibulu. Ibi se kukala. Nga. Ibi suguro faraka. Minye iyere sagwe. Ne nono ingentala sisa. Komi suguro bola kaba. Netna suguro kenda inabli. Ngoni ye suguribani varaka. Wasa oka ani kasa to sangorota. Neni mana onango kama ndabla ni vitamin ngola. Afandi shala ni anda ide. Ka datonina. Ke ka koro. Ibi koronga. Ako nibi watike. Farikolo glanve nyumande ya. Antina anyere bila kumana ni nakui. Ni anyere tai. Zira be here galabu kene ya da maa farikolo ka. Neni manao. Ayere bin kalamakaba. Amase akambla kakumayere. Ni andadi. Ni video injare. Ibe se ka atneku. Ife maoni nyo anje. Ka oni here be. Ala ka anshi joka dunwere makono.